Bete dah. Udah ada undangan lagi baik ini. Acara reuni kedua. Mana gua mah kagak punya apa-apa, sama temen gua gaya-gaya banget, pada bawa motor, pada bawa mobil. Lah gua jalan kaki, gua kagak pergi, gua kagak enak. Ya gimana ya? Gua mau berangkat ini. Pusing kepala ini. Deh, ada orang susah, apa nggak ngeliat gua? Tuh, gua dibilang orang susah. Matiin lah tuh motor. Pantes lah gua ngomong begitu. Emang bener tampang lo melas begitu. Gol, gol. Ya, gua ada perlu mau ngomong sama lu. Perlu apaan lu? Oh, sini. Perlu dikit. Perlu apa sih, Gol? Bisa nolongin gua apa lu? Tuh kan, gua udah baca lu mah. Ujung-ujung ada maunya sama gua ini lu mah. Ini John, gua ada undangan reuni, mana jauh banget. Teman-teman gua pada bawa motor, pada bawa mobil. Masa gua jalan kaki? Lah terus apa urusannya sama gua, Gol? Ya gua mau minjem motor ini, motor lu kan bagus ini. Astagfirullahaladzim, Gol. Lu nggak ada sudah-sudahnya lu nyusahin gua. Raku aja lu temen gua lu. Nih lu pakai nih. Bin. Lah mau kemana sih, Gol? Buru-buru banget, Gol. Maaf, Don. Gua saking senengnya ini dipinjemin motor sama lu. Yaudah, lu lama nggak makainya? Paling 2 jam. Yaudah, hati-hati lu. Ntar minjem bisa, gantiin kagak bisa lagi lu. Udah, gua mau ngopi. Ya, John. Kol, ngapain lu? Motor lu baru nih, Kol? Bukan, Bang. Saya minjem si Jono. Tumben melatin si Jono, ada angin apa tuh saya minjem motor dikasih. Emang lu kemana? Mau ada acara reuni sama teman saya. Orang-orang pada pakai mobil, pakai motor. Kilokan saya jalan kaki, Bang. Gue pinjam dulu sebentar ya. Lah, saya mau pergi reuni, Bang, buru-buru. Gue mau beli nasi sebentar, lu mau makan nggak? Gue beliin. Bener, Bang Roy. Kalau belum pengen madang, Bang. Saya emang belum madang dari pagi, Bang. Saya emang apaan beda launya. Mau pakai apa lu? Rendang, kala kakap, apa semur? Apa beda saya mah, yang penting mah ada nasinya. Udah sini. Jangan lama-lama, Bang Roy. Saya buru-buru mau reuni. Ya udah, tenang aja lo. Asik nih. Madang. Emang gue belum madang, Bang Roy kadang-kadang tahu aja gue belum madang. Gol, belum pergi lo reunian. Jangan pakai ketawa lu. Ini ngomong-ngomong motor gua mana? Dipinjem Bang Roy, bentaran. Otak lu gimana sih, Gol? Motor boleh minjem, lu pinjemin lagi. Lu kan tahu sendiri sih, Doy. Kalau minjem-minjem apa dia mah suka nggak beres sama orang dia mah. Bang Roy minjem bentaran buat beli nasi, beneran gua belum madang. Orang nasi mana? Situ depan orang nasi. Udah kita susulin yuk. Udah. Assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam. Bang Roy. Ayo kita berangkat. Ayo. Aduh, si Mamau dari kemarin gak ada yang beres, Disuruh kerja jadi security kandang macan. Terus lagi suruh jaga tanah katanya mah, tanah longsor saya jagain. Usaha ieu we lah atuh ngejual tanah warisan. Semoga Bang Roy teh ada lawannya yeuh. Heeh, tunggu Bang Roy we lah. Surat teh Bang Roy. Alhamdulillah. Bang Roy. Nih. Bang Roy, tadi heula tuh. Lewat mana? Oh ya, oke. Aduh, Bang Roy. Iya. Beneran ini? Sehat? Sehat. Duduk, duduk. Iya. Aduh. Sok. Dikit dong. Geseran atuh. Bang Oling, ya. Mana tanah yang mau dijual? Tanah teh ayah di tukang. Emang tukangnya agak kerja? Atuh lain tukang eta, tukang teh maksudna di belakang. Oh. Ada aja lu, Gap. Tukang itu artinya adanya di belakang. Ya udah kalau gitu sama-sama kita lihat. Ayo. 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 Ayo atuh. Nah, ini teh tanahnya. Oh, ini tanahnya kalau batuk di sana. Betul. Gimana, Gap? Cocok nggak? Oh, cocok apaannya? Ini tanahnya kan luas ini, Gap. Bang Roy, atuh maaf ya mah. Kita beneran temennya mau beli tanah? Bener, emang dia mau ngomongnya AU. Maksud saya teh, kalau lihat dari mukanya nggak meyakinkan. Emang tahu harganya berapa? Mau dia? Udah, saya tanya dulu. Gap, gimana? Setuju nggak ini? Sayur. Sayur. Enak mau makan kali. Apa dong? Saya mah bukan tanah lebar gini. Lah, maksud lu yang gimana? Saya mah tanah untuk pot. Gimana sih, Gap? Kemarin katanya lu mau beli tanah. Sekarang lu bilang beli tanah buat pot. Lah kalau buat pot masih gini juga cukup lu beli, Gap. Saya kan mau beli tanah cuma sepengki, Bang Roy. Masa ditunjukin lebar begini? Wah, lu mau Gap gimana sih? Udah ketahuan beli tanah buat pot mah sepengki juga bisa. Lu minta juga dapet. Ah, lu mah bikin gua emosi aja, Gap. Jadi kumaha ya teh? Jadi teh beli tanah. Waduh, kayaknya nggak jadi mah, pusing kepala. Aduh, kebenaran saya habis gosok eta, bendok, golok. Bang Roy, gua pulang aja deh. Kenapa sih, Gap? Pulang. Lu sih, Kang, pamit, Kang. Iya. Aih, ari saya teh lieur. Maksudna teh ngasah golok buat motong ayam kita makan rame-rame, malah pada pulang. Ih, kumaha sih mamaung pisan teh. Gap, lu turun dulu sini nih, Gap. Turun dulu sini. Ada apa? Gua ada perlu sebentar. Gua balasin, Gap. Lu berangkat dulu, Gap. Oh, orang mau beli tanah sepengki, tunjukin lebar banget. Ah, Bang Roy, Bang Roy.